Hey guys, welcome back to my YouTube channel, AY Official Vlogs. Non abangke neli sar hem kachedamji pu don mar atum, lasi non abangke bus nangkethon mane bus along nangkethap don mar atum, neli sar hem kachedamji pu, lasi pini avideo abangke la neli sar aphan nangkethon na vlog si nangtum lang kolong don mar atum kadokave. Abangke neli sar abangke hem nam pulo Dokmoka. Tuan te damji jumelo de pisa. Yo, gari start damji jumelo. Abangke don mar atum neli sar aphan abangke bus thapdun-et jat-et lo, neli abang abangke mane bro gari start-et jat-et lo. Don mar atum hala neli sar kedun abus ni lang ko de. Abangke bus thapdun-et jat-et lo yo, halabangso bus no thapdun-et jat lo non. Oh, laso bus no don mar atum neli sar kedun abus no lasi non. Mar atum yo, neli sar aphan bus thapdun-et jat-et pen non neli hem nambomlo don mar atum yo. Neli super bike pen hem nambomlo don mar atum yo. अच्छा। Lapu family yo, neli sar abangke to non arve jam, to arve janglok ma don mar atum yo. Oh, arve janglok yo. Set sala. Abangke rong le photo dolo don mar atum, hala ke nelitum arong le. So guys, non abangke neli sar aphan bus along thapdun-et jat-et pen hem nangle. Mas ko neli bike jam lulu yo, arve jang ma. Yo, jam lo he. Arve janglo yo. Kalau mana nai jam? Yo, phone pen lang pa join lo. नहीं, झूठ बोल रहा है। Neli sar aphan itum terim chingtuji pu ma hangdian mati di, lasi pini abang neli sar abangke bha chingjok lo ya, mane Dokmoka na hem chedam lo amatsi. Kethon bus station an amat journey abangke damlo don mar atum yo. Pini update ke la-an lo don mar atum. Neli video along kelang cheng amat subscribe non lapen. Neli sitame hino lap, hino lap lo, so mo next video along chetong nang lo. Tata. Bye bye, tata.